Так ҫакӑнта паян депутатсене килеҫҫех пуль тесе шаннӑччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта 20 ҫул каялла эп юрисене пуҫтарма депутатсене ҫав политика енне, политика еннелле туртӑннӑ, политикӑпа сӗмленнӗ ҫынсене ытларах пуҫтарас тенӗччӗ. Анчах та кунта чӗлхеҫӗсем, кунта урӑххисем, ҫавӑнпа та мана сӑмахран ак ҫакӑнта темскерле йывӑртарах. Йывӑртарах мар ӗнтӗ вӑл, эп ӑнланса илеҫ-и, урӑхларах каламалла-и тесе шутласа тӑрам. Хӑтасемпе тӑхлачӑсем, пирӗн пӗр япала ӑнланмалла. Пурте пысӑк пӗлтерӗшлӗ, анчах та пӗр япала пур. Раҫҫей текен империйӗ вӑл. Ку таранччен яланах пирӗн пек халӑхсене ҫупкӑ пултӑр, тӗплентӗр тесе политика тытса пырать. Эпӗр вӗсемшӗн ҫуккӑ. Е эпӗр вырӑс халӑхӑн, е, сӑмахран, таҫти мӗнле каламалли тӗнчере малтан пулнӑ халӑхӑн пӗтмелли юхӑмӗ анчах, хумӗ анчах эпӗр. Пӗтмелле вӑл. Эпир вырӑс халӑх пулса анчах пулмалла. Е, сӑмахран, тен пек вырӑс интересӗсемшӗн, Раҫҫей интересӗшӗн тин вилмелле. Салтака каятпӑр, ингушсене ҫапӑҫатпӑр, ачасене унта яратпӑр, чеченсене ҫапӑҫатпӑр. Ирӗклӗхшӗн ҫапӑҫакансене мӗн пӗлмелле? Чӗмсӗрӗн кӑна эпир пӗлет. Калаҫҫӗ, вот салтаксем, чӑвашсем лайӑх салтак, апла пулсан такамшӑн вилмелле пирӗн, ухмах пулмалла пирӗн яланах. Яланах ухмах пулмалла, ҫавшӑн ӗҫлемелле. И ку таранччен тытса пыракан политика эп тӳрех калать. Пире тӗплес, пире никам туса хурас мар, абсолютно. Эпир ҫавӑнта ларакан ҫынсем те, и чӑваш наци текенсем, шӑп тӑлӑп, эпир те халӑх, эпир маттур, эпир тӗнче прави субъекчӗ тесе калатпӑр. Ҫав декларацин йышӑнни те шӑп тӑлӑп. Эпир сӑмахран тӗнче прави субъекчӗ, эпир пурӑнма тивӗҫлӗ халӑх, эпир ытти халӑхсен куҫӗнчен пӑхмасӑр та никам калӑр та нимле сӑмахран акҫарӑн та гениталине ҫулламасӑр та маттур халӑх иккенне тен палӑртса хунӑ пӗр питӗ пысӑк документ пулса тӑрать. Анчах та каллех ҫав империллӗ политика пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пире тапӑна-тапӑна пырса э каллех лартать эсӗр никам та мар, эсӗр сысна, эсӗр вообще никам та мар, кам эсӗр? Вырӑссене ларсан кам эсӗр? Эсӗр сӑмахӑн никам та мар, никам та мар. А пирӗн ирӗксӗрех калама лекет. Каҫар, эпӗр халӑх, эпӗр маттур, эпӗр тӗнче правин субъекчӗ, эпӗр ведь кашни ҫын сӑмахран тенӗ пек ак ҫакӑнта мӗнле Господь хӑйне хӑй ирӗклӗ туйтӑр тесе кӗрешет. Ҫавӑнпа та эпӗр ҫакӑнта паян калаҫакан япала вӑл чӗлхе пирки, урӑх япала пирки вӑл, анчах та ирӗксӗрех пирӗн сӑмахран ак ҫакӑнта империне хирӗҫ кӗрешмелле. Ирӗксӗрех ҫавӑн суд, хамӑрӑн правосубъектлӑх пирки, тӗнчери правосубъектлӑх пирки калаҫма лекет. Ирӗксӗр эпир конкретлӑх чӗлхе пирки, вӗрентӳ пирки питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Анчах та эпир хамӑра халӑх пек ҫакӑнта маттуррӑн туйса илмесессӗн, хамӑра хамӑрӑн правасемшӗн ҫакӑнта ним ним парӑнмасӑр, ним юна темскере шеллемесӗр кӗрешме хатӗр пулмасассӑн вӑл абсолютно ниме те пултараймасть. Эпир сӑмахран пӗлсе тӑрать, мӗн чул чӑваш алкоголизмпала йӳтесе Раҫҫей Федера... Раҫҫей империйӗшӗн каҫа ҫапӑҫса, виҫӗ кусшӑн ҫапӑҫса вилет. Ухмаха пула, тӑни ҫуккине пула, анчах та сӑмахран, анчах та эп нихӑҫан та ку таранччен чӑваш наци идейине хӳтӗлесе, уншӑн ҫине тӑрса, кӗрешсе, сӑмахран, мӗнле Господь вилме хатӗр ҫыннине пӗлсе тӑмасть. Мӗншӗн эпир алкоголизмпа вилетпӗр? А хамӑрӑн идейӑшӑн, эпир пурри тенӗшӗн, ак ҫакӑнта, сӑмахран тен пек, какой хӑюллӑ сӑмах калашӑн та калатпӑр, каҫарӑр, мӗн, мӗн хӑюллӑ сӑмах калан? Ку таранччен хӑюллӑ сӑмах калакан та пулман. Эпир империне хирӗҫ ҫапӑн каймалла халӗ. Пин пӗлсе тӑмалла. Пире яланах халӗ сӑмахран ак ҫакӑнта паянхи тытса пыракан политика вӑл пире пусарса, эсӗ никам та мар, эсӗр мӗскӗн, эсӗр вырӑс кал, эсӗ е вырӑс пулатӑр, эсӗр ҫуккӑ пулатӑр текен политика тытса пыраҫҫӗ малалла та. Ирӗксӗрех пирӗн вӗсенчен тӑнлӑрах пулма лекет, вӗсенчен маттуртарах пулма лекет, вӗсенчен хӑватлӑрах пулма лекет, ирӗксенчен вӗсенчен чиерех те пулма лекет, тен юратни, тен вӗсенчен пуянрах та пулма лекет. Ҫавӑнпа та наци политики текен япала вӑл чӗлхепе анчах ҫыхӑннӑ япала анчах мар, унта тем шуйттанлӑ компоненчӗ те пур. Та чи малтан, сӑмахран, хамӑр хӑвата, ҫакӑнта чӗрепеле, чуна, юна тата ҫав юн, мӗнле каспать, хамӑрӑн юна, чуна тата тӑна упраса хӑвараймасассӑн, ку ниме те пӗлтермест. Паллах, империне пирӗн пек шухӑшлакан япала килӗшмест, мӗншӗн тесессӗн мӗнле хӑватлӑ, мӗнле мӑттӑр, маттур, пирӗнтен те тӑнлӑрах, ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑнта, ҫавӑнпа ыттисенчен тӑнлӑрах, ыттисенчен хӑватлӑрах, ыттисенчен маттуртарах пулма лекет ирӗксӗрех, вӗсен эпир нумайӑн мар. Ҫавӑнпа та пирӗн сӑмахран ак ҫакӑнта хамӑрӑн пуҫтарӑннӑ ҫынсен тӑнлӑрах пулса, юнлӑрах, ҫӑрарах юнлӑрах пулса сӑмахран пек, ҫавӑнтарах маттуртарах чунлӑрах пулса ҫын пек сӑмахран хар тӑрса ҫын пек вӗсене ҫын пек хамра хирӗҫ, хамра хуплас текеннисене хирӗҫ килмелле. Эпир чӗлхешӗн мар, эпир ҫакӑнта тӗнчере хамӑр тӗнче прави субъекчӗ тесе калассишӗн, ак ҫакӑнта пире Турӑ туса панӑ вырӑнта пурӑнмалли. Эпир Турӑ туса пыран вырӑнта хамӑр халӑх пек саркаланса пурӑнассишӗн кӗрешмелле пек. А чӗлхере пирӗн унта чун. Чӗлхене ачасемпе, сӑмахран, хамӑн тӑван ачапа, хамӑн тӑван чӗлхепе калаҫмӑн пулсассӑн, все, эп, эп унта чӗлхепе мар, эп урӑх ментальный куҫа. Е вырӑс-и унта, е тутар-и, е акӑлчан-и, анчах та ман куҫас килмест. Эп хам тӑван чӗлхепе, тӑван ҫӗршывра, ак ҫакӑнта тӑван чӗлхепе хамӑн ачасем ӳссе ҫитнӗ, манран та пысӑкрах вӗсем. Ҫапах тӑван чӗлхепе калаҫса ӳсессишӗн эп кирек кама та касма та хатӗр пулнӑ, ҫапӑҫма та хатӗр пулнӑ. А пӳр-пӳрте ҫапӑҫма та хатӗр мар эпир хам ачасемпе кунта калаҫса ларатпӑр та, киле каятпӑр та, ай, пама, пама. Нихӑҫан та атте-анне, атте, папа, мама вӑл нихӑҫан та аттене анне пулаймасть. Эпир иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче ак ҫакӑнта пирӗн чӑваш халӑхӗ фаттӑр-муттӑр тесе ан калаҫтӑр тесе ҫапӑҫрӑмӑр, ахаль папа-мама тесе пин парӑнма лекет. Вӗсен пирӗн маттуртарах ӳсем, пирӗн лайӑхрах ӳсем. Мӗнпе, эп вырӑс мара мӗнпе лайӑхраххине ку таранччен ӑнланса ҫитеймест халь. И ман ачасем те халь ҫавӑн пек. Ман ачасем хулара ӳссе ҫитсе тен пек пул таҫта ингуши тенкен нихӑҫан та вӗсем сӑмахран. Вӗсен вӗсем хӑйсен эп вӗсен нихҫан та каламан. Нихӑҫан та хулара ӳссе ҫитсе нихӑҫан та вӗсем папа малаланмасть. Вӗсем парӑнмаҫҫӗ вӗсем нихҫан та. Никама та вырӑса та фатер мутӑрланмаҫҫӗ те фаза мусульмаҫҫӗ. Унта сӑмахран акҫа кунта каҫар та китайла та калаҫмаҫҫӗ нихҫан никама та парӑнмасть. Никама та парӑнма кирлӗ мар. Никама та. Тулик парӑнтарма та кирлӗ мар. Эпир сӑмахран ҫакна маттур иккенне ӑнлантармалла ӑнлантармалла керек. Эпир сӑмахран мӗн эп чӑвашла калаҫмасть, чӑвашла калаҫаймастӑм. Вӑл калаҫайманнинче мар. Ким эп таҫта хӗсӗккине вӗлернӗ. Чӗлхе мӗн вӑл? Тыт та пакӑлтат анчах вӗт пакӑлтат, тыт та пакӑлтат тенӗ пек. А мӗн хӗстерет пире чӑваш чӗлхипе калаҫтарма? Апла пире хупланӑ, апла пире пусарнӑ. Эпир ҫав пек чӗлхепе калаҫса хамар маттурӑн туймастпӑр-ҫке-ха. А ман пек ҫынсем тенӗ пек, вӗсем пӑт-пат тен, пуль уйрӑмӑн вырӑн таҫта ӳснӗ пуль. Эп чӑваш чӗлхипе калаҫса анчах маттурӑн туя. Ытти маншӑн пур-и вӑл, ҫук-и вӑл. Вӑл маншӑн пулсассӑн так, так, мӗнле калас вӑл, мӗнле каламалла. Эп ҫавна калап, эсӗ чӑваш вырӑс чӗлхипе калаҫмастӑн, вырӑс чӗлхипе эп сӑмахран эп йӗркеллӗ калаҫма пӗлменни пирки сын чӗлхине пӑсас килмест пек калаҫмасть. Пӑсмас унне. Калаҫмасть ҫавӑнпа. Пӑсмасть сан чӗлхуна. Калаҫмасть. Тыт та вӗрен.